Halo semua, Assalamualaikum. Salam sejahtera buat kita semua. Semoga kita sehat dan berbahagia selalu. Jumpa lagi bersama kami GYS Family. Terima kasih buat teman-teman yang telah mendukung kami. Bagi yang belum, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Dalam beternak ayam rumahan, seringkali kita mendapat berbagai macam kendala atau kesulitan-kesulitan. Mulai dari pakan, kandang bahkan masalah penyakit pada ayam peliharaan kita. Kami pun mengalami hal yang sama. Ketika ada masalah tentang ayam, saya juga belajar dari teman-teman di YouTube yang telah mengalami dan berbagi cara serta upaya untuk mengatasi persoalan dalam memelihara ayam. Untuk menambah pengetahuan, dan jika mampu saya berusaha menerapkannya. Mungkin bagi teman-teman pemula, seperti saya ini, pernah gagal dalam beternak ayam, baik itu ternak bisnis atau hobi. Bisa saja ayam peliharaan kita sakit dan mati, entah dalam jumlah banyak atau sedikit. Pasti ada kematian, entah karena kurang perawatan, atau mungkin karena sakit dan penyakit. Di daerah kami, saat ini cuaca sedang kurang baik. Siang hari terik menyengat, dan angin kencang serta kering. Pada malam hari, cukup dingin, terkadang berkabut tebal. Cuaca seperti ini tentu dapat menurunkan daya tahan kita sebagai manusia. Disarankan untuk banyak minum dan mengkonsumsi vitamin. Dengan cuaca begini, penyakit batuk dan pilek pun sering kita alami. Begitu pula pada ayam peliharaan kita. Ketika kita merasa cuaca kurang baik dan membutuhkan daya tahan tubuh, ayam peliharaan kita pun mengalami hal yang sama. Tak jarang ayam-ayam ini mulai tertular penyakit yang disebabkan oleh cuaca buruk, virus dan bakteri yang cepat menyebar dengan angin dan cuaca yang mendukung. Walaupun ayam kita sudah dikandangkan dan dirawat, tetapi ada kemungkinan ayam tetangga yang masih bebas berkeliaran dapat membawa penyakit ke sekitar halaman atau sekitar kandang kita. Hal ini menyebabkan ayam peliharaan kita jadi sakit, seperti yang sering kami alami. Gejala-gejala yang dialami ayam peliharaan saya, kurang lebih ngorok, tidak mau makan, lemas, bahkan ayam dewasa jenggernya yang biasa merah segar, mulai menjadi biru keunguan. Setelah mencari-cari info di internet, saya mencoba mengobati ayam-ayam ini dengan cara segera memisahkan ayam yang terlihat sakit, kurang segar atau lesu. Ayam-ayam ini tidak mau makan, tenggorokan berlendir, serta jengger mulai berubah menjadi biru keunguan, serta tidak mau makan. Ini terlihat pada ayam jantan Bangkok, indukan yang saya milik beberapa hari lalu. Serta juga dialami beberapa ayam muda dan anak-anak ayam lainnya. Setelah memisahkan ayam-ayam kecil, muda, dan dewasa yang terlihat kurang sehat ini, saya menggunakan saran obat yang dipelajari dari YouTube. Yang mana obat ini telah digunakan oleh peternak lain atau penghobi ayam yang senior dan ahli dalam beternak ayam. Obat yang digunakan adalah obat manusia jenis antibiotik. Melihat gejala yang sama, maka ayam kami ini terserang telo atau ngorok yang dapat membuat ayam mati dengan cepat tanpa sempat diobati. Akhirnya saya memberikan antibiotik ini kepada ayam-ayam peliharaan saya yang terserang telo atau ngorok. Alhamdulillah, ternyata ayam-ayam ini sembuh dan pulih dengan cepat. Kurang lebih 2 hingga 3 hari,
Mereka sudah segar dapat makan dengan baik, dan lincah kembali. Kini ayam-ayam ini sudah sembuh semua, dan kembali saya lepas bersama, dalam kandang bercampur dengan ayam sehat. Obat yang saya gunakan adalah amoksisilin trihidrat 500 mg generik, yang saya beli di apotek terdekat. Harganya murah dan sangat mujarab. Ayam sembuh semua, bahkan yang sudah cukup parah pun sembuh. Cara pemberian obat ini pada ayam yaitu: ayam jago jantan dewasa, dosisnya 1/4 tablet. Untuk ayam remaja atau muda, dosisnya 1/8 tablet. Sedangkan untuk anak ayam kecil, dosisnya 1/16 tablet. Dan diberikan 2 kali sehari, pagi dan sore hari, selama 2-3 hari. Biasanya ayam sudah sembuh. Jangan lupa, sebelum memberikan obat telo atau ngorok ini, ayam diberi makan terlebih dahulu. Apabila tidak bisa makan, maka saya menyuapinya atau cekoki dengan pakan ayam yang dicampur sedikit air. Beri pakan ayam secukupnya saja. Sebelum diberi obat kira-kira seruas jari 1 atau 2 kali. Sesuaikan dengan kondisi ayam. Saya bisa menyembuhkan ayam-ayam ini dari telo. Sudah saya coba dan praktekkan. Dan memang cara ini terbukti berhasil. Setelah ayam membaik, jangan lupa beri vitamin pada air minum ayam, agar mereka sehat. Terima kasih, semoga bermanfaat.